Bonswar, nou prezant bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Lakour Siprem i konmans sispann license bann drayver pour bann lofans trafik ki ganny konsidere konman miner. Lakantite ka COVID-19 dan pei i nef e zot tou zot bann maren. E apartir demen pou annan ankor kat sant ki pou fer tes PCR. Task Force Nasyonal ki sirvey diferan laspe an koneksyon avek reouvertir lafrontyer Sesel i dir ki zot satisfe avek travay ki'n ganny fer ziska prezan. Bann antreprener fanm Sesel i aprezan annan akse avek en lot marse enternasyonal pour zot fer zot biznes, kot zot pou kapab enterakte avek 50 milyon fanm antreprener Lafrik. Nou pas lo bann detay. Lakour Siprem in sispann license omwen senk drayver pour bann lofans miner. Sa i pour bann lofans parey pa met seatbelt, vites e servi telefonn mobil pandan ki zot pe dray. Zofisye ansarz trafik, Asistan Siperentandan Antoine Denous, in dir ki sa penalti ti deza dan lalwa. Lannen pase, Lakour in sispann license dray motoris pour bann lofans parey koz dimal grav oubyen koz lanmor en lot dimoun an rezilta dray dan fason neglizans e danzere. Me avek kantite lofans miner ki pe ogmante, parey drayver oubyen pasaze ki pa met seatbelt, drayver ki servi telefonn pandan ki i pe dray, vites an ekse e dray anba lenfliyans lalkol, Lakour in prezan vin pli strik kot plizyer drayver deza in ganny sispann zot license dray pour sa bann lofans. En aksyon ki zofisye ansarz trafik, Asistan Siperentandan Antoine Denous, in dir ki seksyon trafik ki responsab pour ranforsi lalwa trafik lo semen i apresye. Nou vwar ki dernyerman i annan apepre kat a senk dimoun ki license in ganny pran pour 2 mwan, 3 mwan. I annan de osi ki zot pa pe kapab ganny en certificate of competency pour en an, akoz zot in fer bann lofans trafik, zot napa en license. E sa i en keksoz ki nou, nou santi li, nou welcome li. Akoz nou pa kapab annan dimoun ki kontinyelman repet menm lofans, speeding, pa met seatbelt. E ki enportan pour note, se sa bann lofans i bann lofans, bann minor offense, kot en dimoun i ganny en fine 200 roupi, pa'n peye, e i al ankour, i annan record avan sa, e Lakour i pran son license, ouswa annan dimoun ki fer speed. E mon ti a dir ek bann dimoun, ler ou ganny en fine 200 roupi, peye, akoz nou pou met ou ankour. E Lakour pou vin serye lo la. E fodre dimoun i pran kont osi ki sa bann santans anba seksyon 24, son penal, son santans, i anmenn prizon ek li. E si Lakour demen i vwar pour dir ou pe kontinyelman fer sa bann kalite lofans, in pran ou license, ou kontinyen fer, Lakour pou bezwen prezan anvoy ou en kou prizon. E lofans trafik i mars koumsa. Asistan Siperentandan Denous in dir ki sa penalti pa nouvo e ki deza dan lalwa. Sa santans i ti la anba lalwa in la. E Lakour i santi prezan ki i bezwen vin serye. OK, lofans pe kontinyen fer, dimoun pe kontinyen pe pran lalwa konmsi zot pe zwe avek, Lakour i dir, ben non, enough is enough. E Lakour prezan i bezwen pran santans ki en pe pli for. E sa bann dimoun ki'n ganny pran zot license, si nou vwar zot pe drive pandan sa letan ki license in ganny pran, i en lot lofans, contempt of court. E li anmenn prizon ek li otomatikman li. Akoz nou dezobeir lord Lakour la. Nou, nou apresye en kantite sa ki Lakour pe fer. OK, i pe ed bann zofisye lapolis pour fer sir ki semen i vin pli safe pour bann lezot dimoun ki servi. E nou annan en kantite bann case la, bann konviksyon kot dimoun ki ganny fine 200 roupi pa'n peye, zot pe konn kout 2000, 3000 roupi pour en seatbelt, servi telefonn. OK, ou ganny fine 200 roupi, ou pa peye, ou krwar pour dir, ben non, nou pa pou rod ou. OK, nou met ankour, dimoun pe konn kout 5, 6 mil roupi pour servi telefonn. Nou annan en kantite. Speeding i en lofans ki nou anvoy ankour. Nou pa donn okenn fine. Akoz mon pa'n zanmen krwar dan speeding, en fine 200 roupi. Speeding, ou al ankour. Laba Lakour i pran ka avek ou laba. Swa 5000, swa 6000 roupi. OK? Sa i tre, tre serye. Akoz speed i touy dimoun. Nou pa kapab ekspekte dimoun dan 40 kilomet fer 80. OK? Non, i pa byen. Asistan Siperentandan Antoine Denous in osi fer resorti ki lalwa i aplik pour tou dimoun, ki swa en sivilyen oubyen zofisye lapolis. Mon le fer piblik konpran pour dir zofisye lapolis i bezwen met seatbelt. Napa personn ki above the law. Tou lalwa ki annan, lapolis pa ganny exempt, e si annan aksyon pour ganny pran, lapolis aksyon i ganny pran avek li. Bann dimoun ki Lakour i ordonnen ki zot license i ganny sispann, i bezwen soumet zot license avek Rezistrar Lakour. E apre ki sa dele letan ki Lakour in ordonnen pour sispann zot license in pase, si zot license pa ankor ekspire, zot fer konnen lotorite licensing e answit zot kapab al sers zot license kot Lakour. I annan nef ka aktiv COVID-19 dan pei e zot tou zot bann maren. 59 dimoun i dan sant karantenn e zot osi zot byen. E dan zefor pour ranforsi fason ki tes PCR pour COVID-19 i ganny fer, Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Lorange, in dir ki i ekspekte annan kat nouvo sant tes PCR dan diferan rezyon, apard sa enn kot Maison de Football. Dan rezyon, apartir demen, nou osi pe konmans fer li dan rezyon, Beau Vallon, Anse Boileau, Anse Royale, La Rivière Anglaise. Sa i pou annan bann pti gaps ki nou pou idantifye, nou pou kontinyen improve. Be i annan dimoun ki'n ganny train dan sa bann sant lasante, e zot konpetan, la nou pou konmans fer sa konman en servis dan sa kat rezyon. Praslin, li osi in konmanse, i pe al byen. Nou pe ganny apepre 12 dimoun par zour Praslin. Sa i annan touris avek Seselwa. Zis sel challenge ki nou ankor pe gannyen avek Praslin, sa menm ki i en pe difisil pour nou, i transportasyon sa sample. Ler ki nou pran sa sample, nou bezwen transport li Mahé pour vin fer teste, akoz nou sant teste i Praslin, i Mahé. Alor nou pe ganny bato kargo Mardi ek Zedi, apre Cat Cocos Vandredi. So nou an negosyasyon, en dyalog avek SCAA, avek airport, ek Air Seychelles pour nou kapab transport sa sample lo avyon. Me akoz SCAA avek Air Seychelles zot annan bann strik standar, e nou bezwen meet sa bann standar enternasyonal pour zot pa afekte zot bann akreditasyon. So, demen nou annan en meeting final avek zot pour nou settle tousala. E nou osi, nou team, i annan bann lekipman, i annan bann training ki'n ganny fer, bann dimoun ki'n ganny akredite pour zot kapab package sa bann sample safely, kapab met lo avyon, i pa ava afekte, i pa enfekte bann pasaze ki lo avyon. E sa i en keksoz enportan osi pour bann lezot dimoun ki pe vwayaz dan sa flight. La Digue, nou pe ganny mwens dimoun pe vin fer tes. Nou ganny apepre kat par zour. Nou pe fer zis trwa fwa par semenn, Lendi, Merkredi ek Vandredi, 7h30 ziska 9h30. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki an se moman, i ankor en lofans pour bann restoran ek lotel fer bann show mizikal kot dimoun i kapab danse. Dokter Gedeon in dir ki lotorite licensing pou pran aksyon avek bann landrwa ki pa pe swiv direktiv e prosedir Departman Lasante. Nou kantite konplent ki kot bann bars, bann casinos, restoran, serten lotel, zot pe fer bann shows. Zot pe fer dance floor. Letan dimoun in servi, depi lannwit, latab i ganny kit en kote, it's like a normal disco. Mon ti a kontan fer piblik rapel ki gathering an group i ankor en zafer ki pa permet. So nou pou reekrir a bann landrwa pour dir zot, donn zot advice ki i en lofans pour zot ankouraz sa bann gathering. En bar i kapab ouver, selman i napa drwa met bann bar, dimoun asiz lo bar, ou asiz lo latab, ou ganny servis. Enn, ou, si ou dan restoran, ou pa kapab fer show dan restoran. Ou kapab annan en live band pe zwe, ou pa kapab vin fer show, dimoun i pey tiket pour antre, pour al danse. I pa permet an se moman. E menm zafer kot bann lotel, zot napa drwa fer bann shows an se moman. Bann fasilite ki ankor pa pe respekte sa bann SOPs, bann norm ki'n ganny mete avek zot. Mon'n koz avek CEO licensing depi semenn pase, e i annan bann zofisye ki pe fer lenspeksyon, bann spot checks. Pa war drol si i annan en lenpak lo zot operasyon pandan bann semenn ki pe vini. Zot kontinyen disregard sa bann direktiv e bann gidans ki ganny donnen. Nou pe donn sa konman en avertisman. Zot ganny ekri formelman, bann ki pa ganny en let zot pou gannyen. E aksyon neseser pou bezwen ganny pran si zot pa pe respekte. Travay ki Task Force Nasyonal dan kad reouvertir Sesel pour touris in ganny dekrir konman pozitiv. Se chairman sa task force, Minis Didier Doglé, ki'n dir sa, sa apre ki rankont labitid ki sa komite o nivo dirize par Prezidan Danny Faure in fer kot lasal konferans STC bomaten. E bomaten, Minis Doglé in donn en kontrandi lo travay ki sa task force pe fer ziska prezan. Sa task force ti etabli de trwa semenn pase pour vwar ki mannyer Sesel pou reouver son lafrontyer e mentenir en sistenm an plas kot i kapab kontinyen resevwar touris e osi amelyor sistenm kot si en viziter i antre dan pei avek sa maladi ki i pa ava kapab enfekte kominote. Sa i katriyenm rankont ki sa task force i pran par ladan. Parey labitid, rankont o nivo bomaten ti dirize par Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure. Chairman sa task force, Minis pour Tourizm, Laviasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé, i dir ki zot bezwen fer sir ki zot kontinyen devlop sekter tourizm, ki sa sekter pli enportan pour Sesel kot lekonomi i konsernen. Enn bann pwen ki zot in aborde dan zot rankont ozordi i en nouvo sistenm ki zot pe met an plas pour Lotorite Lasante donn viziter ki oule vin Sesel permisyon. An se moman, sa pe ganny fer atraver email. Ler nou ti konmanse, nou ti dir pour dir nou pou les zis bann touris ki sorti dan bann pei ki annan tre ba to lenfeksyon. Epi avan ler zot vini, zot bezwen fer en tes, PCR test, 72 erdtan avan ler ki zot board avyon pour vin Sesel. Aprezan ki zot bezwen fer, se pran sa sertifika, sa tes ki zot in fer, anvoy li par email kot Lasante. E nou'n vwar avek tou sa bann sistenm ki nou'n met an plas, bann viziter i bezwen ranpli plizyer diferan kalite form, e par ler sistenm ki mannyer i ete, i pa mars sitan lo sa nivo ki nou ti a voudre i fonksyonnen. Minis Doglé i dir ki gouvernman Sesel pe travay avek en lorganizasyon ki baze Laswis, ki pe devlop en software ki pou aprezan fer li pli fasil pour bann viziter ki anvi vin Sesel kapab fer zot laplikasyon. Viziter ki le vin Sesel, i pou bezwen apply pour en permisyon pour li vin isi, en authorization pour li vin isi. E ler ou pou ranpli sa form, ki ou kapab ranpli se ou, akoz ou pou annan letan pour fer li, ou pou kapab donn tou sa lenformasyon. E sa, i pou vin kot Minister Lasante, e otomatikman, tou sa bann lenformasyon pou ganny tyeke, epi ou pou ganny en sertifika, en lotorizasyon otomatik ki pou vin lo ou telefonn, lo ou laptop, ou wherever. E si ou le print li, ou kapab print li, sinon ou kapab gard lo ou telefonn, e ler ou al lo airport, ou pou kapab zis montre pour dir, ben, mon'n fini ganny mon lotorizasyon, e ladan tou bann lenformasyon neseser pour fini submit, e i pou bokou pli fasil ki sa sistenm anvoy par email ki nou pe demande la konmela. Si tou keksoz i mars byen, gouvernman pe planifye pour entrodwir sa sistenm le 15 Septanm. En lot topik ki zot in diskite dan sa rankont bomaten i sa sistenm sertifikasyon bann biznes ki dan aktivite tourizm. Nou'n fer kantite progre konsernan sa. Ozordi, nou annan nou 381 bann etablisman ki'n fini ganny sertifye dan pre 700, savedir plis ki lanmwatye in fini ganny sertifye. E nou annan nou, si ou le met sa an term lasanm, nou annan nou 4400 lasanm ki'n fini ganny sertifye. Savedir plis ki ase, ler ou pe konpar li avek lakantite touris ki pe antre dan Sesel. E nou'n vwar kot Minister Tourizm, pour dir lakantite laplikasyon ki nou ti pe gannyen, avan ti apepre 70 aplikasyon par zour, in desann, in vin apepre 50, e nou panse dan bann zour ki pe vini, bann semenn ki pe vini, nou pou war ankor en rediksyon dan lakantite laplikasyon. Alor, an zeneral, nou kapab dir nou sistenm sertifikasyon in mars tre byen, kot bann lotel avek bann guest house, bann self catering, menm bann taksi, laplipar in fini ganny, en bon pe in fini ganny sertifye, nou pe donn zot zot sticker ki zot kapab kol lo zot loto, car hire osi menm parey, Nou'n fer kantite progre lo la. Minis Dogley i dir ki osi pour bann yot e bato lwazir, zot in preski fini sertifye e zot pe aprezan travay avek bann dimoun ki annan bann pti bato ki anmenn touris lapes oubyen ekskirsyon pandan lazournen, e i dir ki zot ekspekte ki dan ver le 15 Septanm zot pou'n fini kouver tou bann letablisman e biznes ki dan aktivite tourizm. En nouvo platform biznes ki pou permet fanm antreprener Sesel vann e aste prodwi atraver kontinan Lafrik i lanse ofisyelman ozordi. Sa ti pandan en seremoni kot lotel Eden Bleu ta bomaten. Sa platform apele 50 Million African Women Speak Platform pe target 50 milyon fanm antreprener Afriken. I pou marse komen pour rezyon Les ek Sid Lafrik koumsa e i prezan dan 38 pei. Ler i ti lans sa platform, Prezidan Danny Faure ti dir ki in vin a en bon moman la ki plis ki zanmen lemonn i bezwen travay ansanm swivan bann lenteripsyon okazyonnen par COVID-19. Sa platform 50 Million African Women Speak Networking i regroup 38 pei manm koumsa. Bann fanm antreprener Afriken kapab konekte avek sa platform lo www.womenconnect.org, kot la zot a kapab ganny akse avek bann marse pour aste ou vann zot prodwi, formasyon e servis finansyel, parmi en gran varyete servis ki annan pour fer avek biznes. Sekreter Zeneral COMESA, Manmzel Chileshe Kapwepwe, ki ti pe adres bann partisipan atraver internet, ti dir ki prezans Prezidan Faure kot sa levennman i reafirm son langazman pour ranforsi pouvwar fanm Seselwa a tou nivo. Manmzel Kapwepwe in osi dir ki Sesel i annan enn bann pli gran poursantaz fanm ki fer biznes Lafrik, sirtou dan domenn touristik, e i pe ankouraz fanm pour servi plis platform digital pour fer zot biznes, sirtou pandan sa pandemi COVID-19. Annefe, sa levennman ti pou fer an Mars, me in ganny anvoye akoz sa pandemik. This important milestone we're making today is the culmination of years of hard work and engagement with various stakeholders in Seychelles under the leadership of the Ministry of Family Affairs and the Ministry of Trade and Industry. Through these engagements, which formally began in October 2018, we were able to introduce the 50 Million African Women Speak Networking Platform project to today. Your Excellency, I'm happy to mention that COMESA is not alone in this initiative because we, together with our partners, we want to reach millions of women in Africa. The project is jointly implemented by COMESA, the East African Community, EAC, and the Economic Community of Western African States, ECOWAS, with the funding from African Development Bank. Women entrepreneurs in Seychelles, I'm delighted to inform you that this initiative is an opportunity to adapt and to start again. Sa lansman in osi koensid avek selebrasyon Lazournen Oranz ki tou le 25 sak mwan, ki sansibiliz piblik lo vyolans kont fanm e kont tou sitwayen, en kanpanny ki dir osi pros avek COMESA. Prezidan Danny Faure in dir ki en gran privilez pour li lans sa platform Sesel. As a long-standing member of COMESA, my country, the Seychelles, has had a vibrant and fruitful relationship with the Common Market for Eastern and Southern Africa Secretariat. Today is yet another example of the results of our strong relationship. The 50 Million African Women Speak platform comes at a time when the world needs to come together and work together more than ever before. Following the economic, social, and cultural disruption caused by COVID-19 pandemic, I encourage all women to sign in to www.womenconnect.org to do your part to support our families, our economy, and come together for Seychelles. Pour konmanse, sa platform ti anba responsabilite Minister Lafanmir. Minis Mitcy Larue e lezot zofisye son minister ti osi prezan. Sa minister ti'n anploy en konsiltan ki'n devlop konteni nasyonal pour sa platform. Sa platform i apel The 50 Million African Women Speak Project. Annefe, i anba sa project li menm li platform i womenconnect.org. Prezan nou pe ankouraz bann madanm register lo la, bann madanm Seselwa sirtou, akoz madanm i bezwen sipor madanm. So, lo sa platform i zis bann madanm antreprener dan 38 pei Lafrik. Zot lo la, kot nou kapab ganny lenformasyon lo ki mannyer ou anrezistre ou biznes, ki bann marse ki annan pour kalite biznes. Si mon anvi en advice, ganny en mentor, petet lo sa website ou kapab ganny en mentor lokal, en dimoun Sesel, oubyen menm en dimoun ki Zambia, ki Ghana, ki nenport ki pei Lafrik, ki kapab advise ou, konsey ou lo ki mannyer ou kapab anmenn ou biznes pli lwen. Aprezan se ESA, Lazans Lantrepriz Sesel, ki pou pran responsabilite sa rezo lo kote Sesel. I enportan ki nou kapab promot e market nou bann prodwi lokal sirtou, ki donn nou sa latous Seselwa en pti pe. So, as much as possible, met lo la bann prodwi ki nou, nou fer isi. Nou konnen petet ou raw materials pa sorti isi, me selman letan ou'n mont sa prodwi, ou'n manufacture li ou menm, ou'n devlop li. Me selman i annan osi bann prodwi parey ki'n montre fotografi, bann keksoz koumsa. Ou'n tir sa portre ou menm, ok, me selman tousala i akseptab lo sa platform. Parmi bann envite ti osi annan plizyer antreprener. Fantastik. E mon ankouraz tou madanm Seselwa pour anrezistre lo la, zot annan zot app, mon fek al lo la, dan Google Play Store, epi apre dan iOS Store, zot i la. Eseye antre lo la, e pou ed zot biznes en kantite. Ok, e mwan konman en antreprener, mon konnen mon pou servi li, akoz I'm always looking for bann loportinite koumsa pour agrandi mon biznes. Menm si Lasanble Nasyonal in dizoud, son sekretarya i ankor pe travay, i pe finaliz tou bann travay administratif sizyenm Lasanble an preparasyon pour akey setyenm Lasanble ankor dan 2 mwan. Sizyenm Lasanble Nasyonal ti dizoud le 7 Out, me son sekretarya i reste e i pe kontinyen travay. Ler nou ti pas kot Lasanble, de travayer kot bibliotek Lasanble ti pe tir portre bann manm dernyen Lasanble Nasyonal lo bord anndan dan larantre pour les plas pour bann nouvo ki pe vini. Klerk Lasanble Nasyonal, Tanya Isaac, i dir sa i form parti bann travay ki zot pe fer pour akey nouvo Lasanble Nasyonal. I osi dir zot pe finaliz lezot travay ki reste pour fer avan eleksyon nouvo Lasanble Nasyonal. Nou fer sir ki tou bann committee reports in fini ganny compile, tou lenformasyon ki annan pour fer avek tou bann aktivite sa bann komite i an ord e i la, e nou met li dan nou database. Nou fer sir ki tou bann verbatim i ganny tipe, e tousala i an ord, e osi tousala i ganny met dan database. Nou fer sir ki tou bann lenformasyon ki annan pour fer avek sa bann travel, bann lezot lorganizasyon ki zot afilye avek, tousala i an ord, e tousala i ganny anmase dan en fason ki demen nenport ki dimoun ki anvi vwar kwa ki sa Lasanble ki ti la in fer, nou sa sekretarya, nou ki sa institutional memory, e nou fer sir pour dir tou sa bann lenformasyon i la. Madanm Isaac i dir zot pe osi fer bann formalite neseser pour bann manm sa dernyen Lasanble i ganny peye zot bann benefis. Nou accounting staff, zot busy pour zot pe sey sort out bann issues ki annan pour fer avek peyman sa bann manm ki'n ale. E nou HR osi i busy avek bann peyman ki annan pour fer avek bann constituency clerk, bann dimoun ki travay avek sa bann manm. Pandan ki Lasanble Nasyonal i nepli an sesyon, sekretarya pe profite pour fer bann travay maintenance lo batiman an preparasyon pour akey bann nouvo manm. Nou maintenance, zot profite pandan sa bann letan, zot netway sa bann lofis kot bann leaders ti ete, e zot fer sir pour dir tou keksoz i an ord, sa kot i devret ganny paint, kot i devret pe ganny, bann vye meb i ganny tire. Bann travayer ki travay dan library, zot pe met azour nou museum, si ti annan bann egzibisyon ki ti la, zot pe tir bann lenformasyon, zot pe store, e bann zot pe mete ki anler, zis pour update bann lenformasyon ki nou annan. En lot rol sekretarya Lasanble se fer sir ki bann nouvo manm Lasanble i konpran byen zot responsabilite e bann prosedir Lasanble. Alor, i pe osi fer preparasyon pour organiz bann sesyon familyarizasyon. Nou bezwen prepar induction program pour zot, kot nou eksplik zot bann servis ki nou annan pour nou ofer zot, nou eksplik zot bann regilasyon ki zot bezwen swiv, nou eksplik zot bann lalwa ki zot tonm ladan, akoz nou konman staff sekretarya ki'n ganny train dan sa domenn parliament, nou ki fer sir pour dir zot ganny tou lenformasyon ki zot bezwen, pour zot kapab fer zot rol konman bann lezislater letan zot antre, sa next cohort ki pe vini. Avek sitiasyon COVID-19, sekretarya Lasanble pe donn plis formasyon son bann travayer pour fer Lasanble Nasyonal vin en landrwa ki an sekirite. Deza son bann travayer pe met mask dan travay e pe ganny ankouraze pour dezenfekte zot lanmen tanzantan. Lezot parlman, zot osi zot annan bann diferan fason, bann best practices, lafason ki zot pe fer. E nou an se moman sa ki nou pe fer, nou pe get, pe fer resers lo sa bann best practices ki zot annan, pour nou rode ki mannyer nou kapab enplimante dan nou konteks pour nou. Setadir zot pa pe sanz sitting arrangement, okenn keksoz koumsa? Pour le moman sa nou pa pou kapab dir, me selman i en something ki nou pe koz lo la, ki nou pe resers lo la, e nou pe rod bann lezot fason ki mannyer nou kapab fer sir ki pou annan sa social distancing. Dan Sekretarya Lasanble Nasyonal, i annan aktyelman 44 travayer, enkli Speaker. Dan Konstitisyon, i fer provizyon ki Speaker avek Deputy Speaker, toulede zot la, zot vacate zot seat letan sa lot cohort i vini. Apre ki zot in fini pran zot oath, apre ki eleksyon Speaker in ganny fer, prezan ki Speaker li i vacate son seat. E pandan sa moman tranzisyon, i bezwen la akoz i still the head of the institution. E li i la e fer sir pour dir sa prosedir kot sa nouvo cohort i ganny, zot pran zot oath, i ganny fer, apre li, la son travay konplet, la prezan li i sorti. E se la osi ki nou ariv a lafen bilten, nou a revwar bann gran tit. Lakour Siprenm i konmans sispann license bann drayver pour bann lofans trafik ki ganny konsidere konman miner. Lakantite ka COVID-19 dan pei i nef e zot tou zot bann maren. E apartir demen pou annan ankor kat sant ki pou fer tes PCR. Task Force Nasyonal ki sirvey diferan laspe an koneksyon avek reouvertir lafrontyer Sesel i dir ki zot satisfe avek travay ki'n ganny fer ziska prezan. Bann antreprener fanm Sesel i aprezan annan akse avek en lot marse enternasyonal pour zot fer zot biznes, kot zot pou kapab enterakte avek 50 milyon fanm antreprener Lafrik. Nou'n ariv a lafen bilten nouvel pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.